Ning kangsam Hemphu Puthe Songsar, Hemphu Mukrangpi Rasinja, Than Khili Arnam pharo ahirjume kethirthip pen nanglitum aphan ning kangsam pen ning arlo akangthir ajakong kethe keme pen kardom nangpachiriklo. Kardom. Ehem hem Arnam, oi puthe, oi pithe, oi sumthe, oi suaithe, oi menthe, oi nethe. Kethirthip Hemphu amen ilitum taram pen rengdok rengni abangphutin ta kelong-etji aphansi neli labangso puthe pithe amen pen nanglitum aphan than pajirmi ponlo. Ahok ilitum akhei ke hu pirbi thakbi pensi kevang akhei pulo. Lasi ilitum kopisi kechok damdelang ma kedo ma la ilitum chimunthi sinang. Sitame neli jongjong pen kamatha ke ilitum choklimlo pusi mathalo. Khei kangthim, ha pirthe hache pen ha pirthe chomrong me chomrongso kachele anta aporom pensi ilitum pini anta klembomlo. Lasi ephrang kepaphrangdun thekji aphan isi Arnam ahohang howai keme ajakong keme kelongji aphan abangke ilitum matha pon nanglang. Kematha pon nangji abangke puthe songsar atomo atomi abang pirthe along kirik kesangdunji aphan jasemet pet pen ilitum Karbi Kurusar Chingrum Amei along ilitum klemrap sinang. Kardom.